собрались. За оскорбление чувств. Еще шариатское. За оскорбление чувств террористов, правильно? Да, за оскорбление чувств русских православных игилоидов. За оскорбление чувств Багдади. Хакер законш, маду, хакер законш, сандвиш, пейхмар, сисес, беш, уж наказать боишь, мы там заявление, я людей захцан, бош, ты представь, сидят игилоиды, обсуждают, как подать в кефирский суд, хотя вроде бы, кто судит не по Аллаху, тот, короче, безбожник, кафир, Олух. Сидят, короче, вообще бац мецун ислам борса, бирки мецун лилош. Это латош дихал, латош козлец кантихал олш. Бубук не юлиш, бибирки ислам ходит, короче. Не только у них, во всем мире, где ислам, это трюк юхан. Ислам бабош бацко. Власть, деньги. Ислам, алакиш. Бац, на войне ще, готтер аудал отсуман тях, короче. Мусульман чеченец, это готтер аудал чеченец. Нет, чехом представь. Ибраим, ТикТок когда включишь? Австралия, خلوا تراك خزمة خزشن خزين. Да, читали. أبزور وجدنا أحمد نيسيال تيجا عليه بقى خلاف ناخن خل إيبيك أحمد أبزور بدريس. Ты наш мабуй, какой-то Абу Гунян, то есть. أبو هنا أخو затмит бина со своим этим поступком. Олш тогда, то есть, что вот это и бомбеж Швейцарии, рано или поздно по миру нападение будет работать в ответку Бош. Вот и дух, этих таких вещей будет много раз уже. Всегда это все возвращается. Потому что это не религиозный контекст. Мусульман, я уقنا религиозный, бахамдат, هو تان без ружья. Ахмад ду и Милари цуна дат религиозный мотив. Это мотивы из земли. Боже, там беш из-за земли. Как армяне и азербайджанцы и Нагорный Карабах, там беш, они не из-за ислама и христианства уж отдаются. Мотивы совсем другие. Дело это долго будет еще отзываться. Вообще, куда этот мир катится? Мухаммед, не знаю, Магомед убивает, Ахмед спасает. Что вообще такое, вот? Или я что-то не догоняю? Да, мусульмане напали, и один мусульманин, два мусульманина решили за Филистину пострелять евреев, и другой мусульманин напал на этого мусульманина и предотвратил дальнейшее побоище, стал героем, короче, нацгероем Австралии. Вот, иду, и вот вопрос потом, кто из них мусульманин или мусульманин? Это не мотивированные исламом вещи, это разные вещи. Вот и Корт Баккар, французы, и Шарли Эбдо, и Дай, Игил Колли, это чисто исламские идеологии, мотивированные, хумшду. Хакер и Палестина, это не исламские мотивированные вещи, там другие работают факторы. Исламские мотивированные, хума сразу хагуш, оно видно, короче, он там промыл тем голову, ислам ты пошел на ярмарке, задавил этих немцев на рождественской ярмарке. Это исламски мотивированная вещь. А ты со своим закрученным, перекрученным нейроном рассуждаешь, а тут на Хайнс Вейк, например, Рюги, Сиги,
это не ислам такой, это мусульмане такие плохие. Я думаю, и он дальше. А нет, а вот тебе, пожалуйста, пример. Там никакой мотивации исламской нету. Короче, вошашей лечь будешь короче, за свою Филистину. Короче. Хара, интересные и научные, и Бог выложить бин. То есть вообще мощнейшие. Ты слышал про вирус бешенства? Есть такой вирус, короче, сахум хадича, то есть попадает это столбняк хуляха, и мозг чует, и через несколько дней или недель, короче, лектак, короче, то есть нагасан вовремя. Да, Это, особенно животных. Такой это, вирус. это даже это какая-то клетка вот такая, которая попадает в мозг и создает там вот такие Вирус, вот. обычный вирус. Обычный вирус это. Ну, специфический, конечно, да. Так, и вируса, и бешенство, вирус, у него есть способность попадать в мозг. Обычно наш мозг, вирусы, мало какой вирус может попасть в наш мозг. И барьер, ютиги, как хаска мотта, холца, хасун английский мотта, big blood brain barrier, кобай цани, 3B, волокцунах. И барьер, чака иоли в клетке щегло начинает он по нашим синапсам гулять, по нейронам гулять начинает этот вирус. И они, конечно, через несколько дней шагуются, он, короче, шагом контролироваться, далоцем, короче. И в терминальной стадии он там, короче, уже вести любой звук, не хаильче даже, и ему это как будто страшная эта реакция бывает у него, раздражение. И царь Гудина и вирус, поскольку он обладает этой уникальной способностью по нашему мозгу щеголять, они взяли его, убрали его в ДНК-чур, от вируса, вернее, РНК-чур, и хумдуй вредить еще. Хумда и канцер обезопасили его. Вещь, которая светится, специальный маркер, например, ты смотришь этим микроскопом или чем-то, и ты можешь в мозгу прям в живьем смотреть, куда что все попадает. То есть контраст миттел олака, нет что. И хума светится дешел, и хума латинцарцу вирус, и запустили его в мозг мыши. И поскольку он умеет вот как по железным дорогам поезд муба и сан гулять по нашим синапсам, по нашим нейронам, они стали наблюдать и лелш, короче. И разные отделы мозга попадающие, гущукуня, живьем можно видеть. Далее они решили, а давай мы будем его использовать его цацел и блокировать ее. Причем можно даже индивидуально какие-то нейроны, группу нейронов отрубить. Можно отрубить, а можно их переключить куда-то. То есть перепрограммировать их. То есть они Бог выложили, и, используя вот эту штуку, можно человека перепрограммировать. Мозг перепрограммировать можно. Это не фантастика, это реально был, я опыт, короче, сенсационное просто. То есть человека можно На что? На агрессию ты имеешь в виду? Что угодно можно. Любую, короче, тебя можно Да, лишить. то есть он гормонный баланс нарушает, эта клетка. Нет, они как бы wiring улицу на английском куда-то присоединить тянешь, вот как телефонный пучок с проводов, он присоединить тянешь. Хопенцан ревайрингемек, то есть отсоединять индивидуально эти и куда-то в другое подсоединять. То есть ты можешь этот вирус так модифицировать, что там нужно иметь попасть в единицу и это отсоединить нейрон, синапсис, нейрон блокировать. И таким образом можно убить у тебя чувство страха, чувство любви, скажем так,
что вы, какой-то хасагулин память, метки, короче. То есть человека можно как, не знаю, компьютер, на его это, вот, на что-то ему стирать, что-то ему отсоединять, что-то ему пересоединять. То есть, и это не фантастика, это реально царь. Вот мышь на мышах, релин, дух царь, короче. Используя вот этот феноменальный... Я читал, что это яичная клетка снова в животном мире встречается. В животном мире альфа-самец лучше, шумшдук, вожаком становится какая-то особь. Вот из-за этого вируса из любого там задаться, любого спокойного животного можно сделать альфа. Это Да, клетка как бы тому, что случайно гуммадуй, а тут они животном могут мире этим такое процессом происходит. управлять. Особенно среди волков. Да, я То есть, микрофон захожу. Тут можно этим То есть способом... она рабочая клетка, она работает уже вот в такой системе, в таком механизме, она работает среди животных. То есть выключает страх, зверь становится бесстрашнее, без страха и злее. И до хапнул так муху, да, он теряет вот эти чувства, там, всяких социальных, да, принципов, и он такая наглее становится, и что он дуется. То есть алкоголь тоже выключает какую-то часть мозга в этом плане, особенно подзатыльную часть. Микрофон стрелять еще. Да, именно вот и феноменальная способность вот этого вируса бешенства, из-за момента она как бы случайно попадает в какую-то область, а страх вырубает окна альфа-самец, потому что он бесстрашным становится. Но здесь они его, короче, обезопасили и могут контролируемо перепрограммировать человека. Там, взять, и это не фантастика, это не что-то там завтрашнего, а действительно реально издамик шумдока, короче, на людях, пацан, диндаться, конечно, это понятное дело. Знаешь, вот наших будулаков можно сейчас перепрограммировать, причем химическим способом. Что ты думаешь? Спокойно, бара. Да, и Мухаммед шел, дай на них дух веш. Йол, короче, синапсы, и только это отсоединить инсана, присоединить хадана на дух веш, и туда, короче. И все. Да, дикого дорога. Только этот синапс надо найти. Свобода. Проблема в этом. Где он находится? Или точка отчета. Toizen mikrofon 15 شو توازن ميكروفون باو ديال شون да хуасай Срочно надо Toizen выкини эти AirPods, айфоны вообще. Переходи на нормальную китайщину. можно на корейщину, не на китайщину, можно на корейщину перейти. И ощущал синапс, я вообще это моя. Там нужно отключить кефирский социальный синапс и подключить его наоборот. Сажимал за 10% иман хадуичек. Я понимаю, но это слишком радикальных яйцо. Билет Афганистан, сучить, там у него все само переключится, понятное дело. Вот, если так террорист будем, скажем так, в кавычках террористы, завладеют такой технологией, они подсыпят мусульманам какую-то хрень, и она и начнет у них в голове менять программу массово. Надо их опередить. Срочно надо открывать лаборатории. Будулаку переделать. Технологии, если подумать, это как бы обоюдоострый меч. Представьте, плохое можно же сделать таким. Все государство зомбировать или как некой-то сказочной антиутопии хули. Вот тебя санна.
все слушают этого верховного лидера, все прозомбированы, причем химические, там, четко, короче, гала, еще, короче. Ты ты утром просыпаешься и чувствуешь какую-то непреодолимую любовь к своему вождю. Тебе хочется ради него умереть, кинуться на кафиров, на амбразуры, короче, у Олцуна. Представь, это какой это контроль. Ахмад сила, короче, он на это побил. Вот исламу и то же самое он делает, но ислам это делает как бы это десятилетиями, ресурс без, без, и пока у тебя естественным образом эти синапсы, эти проводочки переключатся в мозгу, короче, хаез, и короче. А тот тебе, не знаю, инъекцию тебе сделал, побежал этот вирус, короче, проник тебе в мозг, быстро там что-то переключил, и к утру ты уже любишь Владимира Владимировича всем своим сердцем, всем душой, короче, готов пойти на СВО. Страшно вам дать? Tesla Чулёш беш бас үш жанам цахальца клетка хейтели и Я думаю, у этого Гебни пока этой технологии нету, но открыто обилан болох бой, Америка результат опыт мозговой и скан щелш, короче. Если они возьмутся за это, то нам хана. Сейчас чулёш ходу без аргументов направо налево матом. Уж естественным образом бешеный жало укусить Хилдер Дуцанигер, не может уже как бы статистически. Жалишка и там. Буду легче. И шам бабезер, их можно было перепрограммировать. Халиф вац и цабок шприца бел халифинушка. Да, бел, чтобы он каждого, короче. Так, вот завтра утром ты поймешь, что Мухаммед педофил, и будешь выступать против ислама. Иркан зашел был и молчал. Один зашел, короче, обматюкал всех и ушел. А ты знаешь, что как будто ты или шел мимо какого-то двора, и тебя, короче, обгавкала, короче, какая-то собака. А, не понял я, короче, зачем, почему. Я и армии, и троллишь бой, Хэнк. Вот эти интернет-тролли, оказывается, их придумали китайцы. То есть это не русские придумали, а русские у китайцев взяли этот наложение. В Китае эти тролли называются армия 50 центов. То есть китайцы массово используют интернетных вот этих троллей. Любой китайщин с ухом язда английским, например, сразу же за китаец буха хаулци, короче, или какой-то разоблачающей информации. И у них сидят огромная армия, вот это 50 цент армии. Но поскольку их как бы не хватает, они также берут вот этих всех заключенных, целый шишунцер, комплекс шишун заключенных, больше халха компьютер шел, каждый заключенный сидит за каждым компьютером, и он обязан столько-то это написать постов, или там матикнуться, или еще, короче, юбцем. Юхтарки худой, ахнагасана китайские коммунистические правительства, бьехал моли. Хохало читаре, короче, именно отчул. То есть ты будешь отрабатывать обратным этим. Вот он, троллем. Сейчас китайцы, шей пространство и китайские, западные сети яцеги доступа. То есть они никуда себя не пускают.
Но своих троллей, они пользуются западной демократией, этой свободой, наоборот, запускают, они сидят в Ютубе, там, в Телеграме, везде сидят, короче, и умшли лошади 50 центов, смеяться. И я теперь понимаю, у кого Раска это гибня взяла, короче, их царь и Лелош, коммунистические, диктаторские, естественно, они то же самое делают. То есть Раска 50 центов армии, 50 копеек армии, доходит у нас. И 50 копеек армии, удачное, кстати, очень выражение придумалось. 50 копеек армии, Раска очень натерду. И причем по той же схеме или еще, за подключать Бешхербу царство 100%, бесплатная троллейная сила, ну и Джим Копек, вот тот же и Вокстаги, это тоже 50 копеек армии моей, это то же самое. То есть духа будешь, видимо, правда сейчас деньгами никто говорит, а даже на это деньги кидать проблемно. Не думаю, Йокстаген 50 копеек. Нет, Два Эппас. это название, это просто название. Ну, сейчас название 20 копеек. Эппас. Эпос армии. Нерон тоже, кстати. Эпос армии. Ну и ночью маттахер, до эпос армии. А так 50 копеек армии. Из-за того, что, видимо, им сейчас давали 50 центов этим троллям, платили. Да, чуетник. Где-то месяца 3 сидел. Борз. Никёш, красная точка. Сегодня чуетник. Биомальдадицы, арихи. Тоже эпос армии, чувак, 50 копеек армии. И, конечно, китайцы делают то же самое. Меня все равно поражает эта цифра 67 миллиардов салаватов. Ну, представь, сейчас на новости какие-нибудь смотрим, там Австралия, там или Канада, там Бразилия, там они отчет делают, там экономика, рост экономики, построено жилья, и сделано там столько-то миллиардов, что по их религии чего-то там произнесли, короче. Как это выглядит просто. Удачные, обидные прозвища, юшины. Копеек армии, эпос армии. Hoppa kepek elmér épp az elmér újra. Видно, да, Корвет Ингушетия уничтожен в Азовском море. Носитель Калибри. Ух ты, щекорабль, царь где. Как они добрались? Віриться подводне це дрон «Шіац» український. И подводная лодка уничтожена, новороссийская. Тоже носитель Калибри. Каспийский море, Духан царь и Ингушетия. Нет, Азовское море. Азовский море. Корвет Ингушетия. Да, корвет. Корвет это еще по советской системе сторожевик, сторожевой корабль. Подводный корабль уничтожили новороссийские. Тоже носитель Калибри. На рейде, наверное, был. Действительно. Мощную ударью. Правда, все равно это железо не принимал. Калибри шьет шелша, Ингушетии, до сега. Ну, окот, хуй смеется он. Да, подводный калибр шьет, что это еще одно. Да, они калибраторов, короче, замочили, получается. Да, это имеет смысл.
وسي كليب. حقيقة. ليش den lyfta Åkus? ليش ده؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والصلاة من يهدي الله فما يضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، Buzdolabı buyur. Marshall Днем Damage. тысяч. Dokkum duvar. Erdemler. لا باكو Tudari. Buraya koydu. مندل لا باكو ده مشهور. Marshall Devata. Это весь дошел, да, целиком уже. Ногти мать, да, что чеченского. Опасно переводчил тебя. И полицейский шахид 20 гражданство. И кичвон, бля. Саллах, да. Поймали, да. Саллаллаху алейхи вассалям. مو أفغانستان هو دعوة باخشة بالله تعيش شتوه. Да, Астон полностью оплатено наперед. Полностью, но الله сопровождение. رئيس الله رئيس وي. А что тогда это на 32 статья. За букет. Нам ходит шахид победы. Возле Аллаху. Тебя бедки. Полное сопровождение. Но хочу сказать. С цветами, с почестями. As čobeher, as čodījās diršt attīdāju, no šūžē čūkīč, tā čūrdvizel, šī zudrī bērš. Es asēnin ugrošam, вообще se češta dēša, вообще zami omro. Un dvizel, es štundu terdēt, es vidā bēr, čoa bēr, sādi terdoku, što švāču, fiksīrot, un dahrina ma īšūš, kos dēlāčajā. أقدرمون وأيخن شعديد نت كروشي شو جا قيش كنا شو أنا سويت شوي باش نا زود بيرش زود ريبوش تاق بوارشا مخيلين زو يالك إن شو اللي يقدر أسوق شو سو يو يقلش شتاد أنا أول شو اللي يقدر أسوق يبوق شو بس إن سو يو واقش Es ir daļai tomēr pakaļ staigājot, jo полный эшкал, ты туда бачан, че хлеба резк, он может схостать я шерох, но станда я там лежь, ваш лес, мот бич, вот сошу шей дед да ти я. Действительно, мента укатия уй. Инте уйсни, ты дуца даже мент туаца и полиция суртрит ваш репутация полиции шмарит на статья. Да, انت ما просто или елдер это как уже это подмена к мудрец, не сформулировать. Типа, что айдал белло у бош. И это полный. А, вообще пали. Ну, стоять, ну, тут я 32 статья, юкуш. Просто, это просто, это наудить, это акри, это все полицейский, это шер. А я, 32 статья, так, это хубов. Рок, короче, это серьезно, айдал شاد بعدين في المكسون سمجة يلا ما بدك أن ترى. شبعك حياة بالي بس ناوست. вообще охренеть.
Это Шантаж, шанс, хули. короче, Олег, шантаж хули через государственные структуры, то я считаю, из-за репутации бяхяшу полиции. Тем более полицейскую шабош, угроз, квартба. И, брат, все, представить, что из-за пищаться, что он это, ерунда, хава, стана, сарен, тенитен. Иншалла, что квартош, догор, бош, вообще бог бит, хава, сетит, убийцам, короче, сони, nicht целерсон. Теперь что хочу, цекресон. Так, короче, шега, ух, дитер дол, штация, не ясно, себя скрыто, я что, ячейки, قيچنايlar prostitut kişi ayıkşıl. Doqayda sözü de var, şan sözü bu ahçınışta düçtol, mehşta güyarvi ahçakaşı yaşaştı to. Ашел по-русски пидорази, Аллах пидораши шаш бош, по сути Путин нашуш, сделал окора, а Европа шон тарал гасцелой, наш нохчка латин, шон нохца дерзе, шо чолкен те докшон. Ау, шо ламазия. هم خاتمه قدر إيسان هو محمد بامرو سكر بو عربو شو أذكر بيتن أوشز إيسان إيشو قاش بيرد علن بقدوتي ورتنا باق بيشتغيت صونو سعر هم يعني بجات زود سعر نختش يعني بياخد شو يوصل До Ирака закон Архе Цакфер поправки дат. Разрешение с 9 лет до девочка. Уже це должно до. Это были вайдаем. Хич стоил. Ничего себе, ороду дат. Очень от аштерой тапа. Хич до галделок до. Салат слой кёрте. Хеплик до и тепо. عربوش أبجات دياش دات غاتي ها Отчували Ирака. Во сколько возрасте можно замуж выходить? А я зиан. تحت غير عيادي دقون 9 لت دي حاول دقو يغت ترشين ديت لسون دق بتشاف شرش داج in بنغلاديش داج إذا يرمي شو صيدقة سومالي سيري روش دق يرش دي العراق فاكتونا سلام براشيا نيريو для проверки поправки شنشاش باز 9 لت можно замуж выйти но я нам догадаться أدو تجري بقناش إيش بقش عرب 9 лет очень мама царайца а уйцу хуцарицу взрослые это ребят. Солта, ты не своими словами говоришь. Надо говорить не бакки, на, говоришь, а педофилш, алдиш тарца. Да, педофил цер там и это вол мусом иш цеюк цер окчен Афганистане целерсон цигас 8 лет да это чуешь хёш ворсо да Human das olagdat etchuvali yazin açtım kırvırdot akda istegama şegdertsedüt da madaram aldı. Yedi pedofil ma oltsar stangist oldu. Лыжники, а лыжи хакши цетелны, что цеюка, да, вы придумайте на это. Он дохер американцы ош магазире بقدك إردوان شك صوت بالقى شاباتري pedofil يوم شتات. Он خدوت سخار да просто تا وصل تجا أول ترسون إنه تخافون يفضل الأمريكان سؤالنا إيمينا بروكن ألدون سو محمد البيدوفيليا سؤالنا ها إنترنت شو هي شو سو يدوش ودو حتى يا أخي سون تسوي شغلنا يا أخي شو سو يفضل تسوي ده عايشنا ها وق نقول بيرن إشت سون زغلاتش أو شغلي بو استجا بيدوفيل أول بو كيتر صاري هندا أصوني خار سو ياليني إشت سندر على خلق صار متحبل كان إن كان تخ حدود تخ إدوي سبسيبي سودي توكس تعرقات يا شو مات نه تنتعيش أولتن نو يكتر بروست السومن تأتي لنا معي ودنا
Marshall, термин. tas vārds termini, jā, žēl, sauc. Vai gar humš stāca дивіться. Родинятя. Массара уже решение болезней, классификация ЕЛШ. Международная классификация болезней МКБ относится к классу В. Ну, 5, то есть, все римские. Психические расстройства и расстройства поведения как одно из расстройств сексуального предпочтения. Код номер из движения. Сексуальное предпочтение детей, мальчиков или девочек, или тех и других, как правило, до пубернатного или раннепубернатного возраста. Богу придержи. То есть, и до того, шкиги мял гола, что без станешь. То есть, it's 630 хадиса прямо Бухарис указывает, что на то, что Айша была девочкой, не достигшей зрелого возраста. 65 суд 4, что Аллах объясняет, что развод мой есть, и день ваш долго берете. Это полно легалайзу, он особенно педофилии. Убирать إذا حدث نهض صديقهم. إيش страшного, что البيت هذا است. Marshall düşüyor maşada o da işte söyledi koy. Düzlük koy. هذا Маршал. Или Маршал. И такого интересно, запись Сисер, да, TikTok, эфир теннисел, запись мирос и елку от вашего глаз, Германия, елкан против глаза, так что шла, уелчен, там ёпта, посюли, арбу. Та елку от вашего мигрдат был. И заур, что, и запись мирос, и дата ёк, сатанги, да, خليفي, дата дa'иш, لا, شو Сисер дыни, видео, он дата тас локсует, هدوتي. واتركوا الأشياء. الله بس كرهت الله. إيه بيشم بيشردو خليف يقعد عيوح يش لاك شيء تنقل عسيود. Ты ссылку присылаешь или запись, и правильно, запись, и не растесла. И, короче, запись, я عسيود خسر видео, телеграм, все он дюн, да, вообще. Подожди, Хажал. Ты скачал на свой телефон видео, так? Да, с экрана я запись сделал. Да, ну неважно как, ты скачал. Да. Теперь просто отсоединись от интернета и посмотри, проигрывает это, нет. Если проигрывает, посмотри, посмотри, сколько мегабайт TUI, что за формат TUI, а потом попробуй ее перекинуть. Может быть, не перекидывается, или, я не знаю, какой-то формат не поддерживающий. Apple, может из-за этого, что он. نرجع يقصد يعني يتحاش ده خلي и Волбалай, это вокста глаз, человек, и бог худу, и вообще Волбалай, они. إيه كيتروات جيني موتبو. والبلاي بالبلاي that is والبلاي والوباي. Худу. إسرائيل چه دنيا ناته короче. إرستهولش إهتو تبولش. Или شوات. Кирская схватка здесь. Нормально та. Супер гуре خيرون в итоге. كنت الأخ الكبير الأخ موت أوه ها اشتغل شو عادي موش. شو بعدك ليش على تصدقك حاجة سوية زر صورك سليش منه طواقين
Кашпировский вид мой назад. Будешь бахать. Сейчас халиф придет. ما يوق شو عيك شاشة تيك توك شو عين نسيات شو روسنا قاعدة بكي تسوينا Свобода. Ой, цаджи моуша чуче цедвел. Разногласия. 1450 лет там, ну. Да. Но Хинзель, войны шмат, айда, ладуолец. تير أحشني حويش بشبوق انتي بيك شو عبوالخش تير ونادين دوي تير ونادين دوي بوش تير أحش حتش تيمي وش ديوان يا تير بور البروش أحش دي يستان جهاد يابو مارشال دشوق مسيرك خليف والسلام عليكم أخي. وعليكم السلام مشغول حوق زكون برات وشي بواتا شوامبل بن بامبل تاع وشولا وجماعة Чума таэл нага салат вайдуаш дат. Хонки майче бирам коп стуан. Уй хичу яхтенеш иштат. كبچكو Уй а عقل واقع شو وشي تاع شو قال شوامبل بن بامبل تاع وإذا جماعة تحت شروط من حصتك وتكلم بوحدين وتوم ولا صار. إيمان شو هو عوض كتير خليك. وباسنا وبيرم بيت جوع سيتي وما مذكرات لا شنا يعني حوصة شو كافر شو أحلام السكرتلات بايع أو بيت وإذا سامسا تاع بيتك بيش بيت سامسا أوكي توماسو وبيرم وي نحكي إذا ديت ولا كيتا مش نالدي كل توش تو بيرن شو عيدوش تختوش تا تاع ملوي فريتك يقول تختوش تا ليه بدي تبدأ تختوش تا تختوش خليف حالاتيه شخد ما بيج فوسو شو نقدر ينام Mensch, dali einzer schädig, dali einzer. Pieru, wait, بعبع شلت يا مسكو بيتر يا بيتشاتت ديشه إلى شيء داغستان كوكاز حاليوزيتار أوراني خ إيش كازشني أثريتي لتوريتsa إذا كورين وأسكورين تدحتار بيلا بيلش وهالدين سيسز ديش بوش صار شيء حديش ما داتي ليشتك حق وآخر جنا از دين اقيج اش مو بو اش بصر ناسيد اقيج خورش ما بو هر بصر بو بوش حق حديث حطيش شوات حب بصر بوات بوش قيتش اس دوتشا ده
Adel تعويش إلش بقويش والشتاق هودا ديز هذا مكان الله داتس كاس كريخ تتيش Да, могла ехать проблемы создать. И рук уж сразу депортировать. Сабаха конкретно проблемы создать. И рук иншаллах. По юридической основе хош дин эқичву, але хум цадичи, они оскорбляют наши религиозные чувства, хум цадич на местном уровне царя, цаши кою чейн алга, отмазать бирбу, что она дукка судыш, например, царга юрю, ишти вайдин цадиш бол, цан наруку модеш, хоза демократию эдуса. О, тонко ойлайна, дади шумадуй, покушение на чувства верующих, але инзари шорт яздадиш, заявлениш, дусига массу метя, например, асди душ 200-300, асди душ 2000 махулиш, ну вайцану ман хиеттиш, ну. وأما الخش بوجه تسيش تكفير سونا ديدو يبصر بوات صبصر باو دال ملا جوج كتيخير شو أسرتش تسوديل مستغش حديش إيش دل حديث يخسطيش شوات بوك دل سعوس يلجبا وس حديث يخسطيش هون دل صلى الله عليه وسلم فروج تويش والحديث بصر بدنا خلي لادات صار حديث إيش دل حديث من يفروج تويش حديث دو دالش يموت سير بريت إيش دوش دل صلى الله عليه وسلم يخن يو عايشات دل رئيس الخلق يلشوا كاش برعي زيني إيشوا كاش برعي زيني بو شو تديل مستغش يسأل شو ما دات كتير تغيرش يقع خلصهم так إذا دل صلى الله عليه شورت جدري خلص الله عليه وسلم يوغا أسكاز شدود شيخور مايوش عين بوش دل صلى الله عليه وسلم أصحاب شيخور قفور مايوش دين وش داحكين شورت داهم دوش دين وش داحكين سير разные خلال تغانت أمي عليل إز تجاحل خل زماين زماين سان أقطعنا رمان دوام لعبة شمل ووش جوا ووش سكيرت بهانشان شو شينجين دوخ سكيرته أغراني الكنتي زدري خلال شيء زدري خلال سكيرته كنتي لا شورت زدري خلال سكيرته إيش تفعل ها؟ أقيم غيرسه إيش زدري بولوش تشيل ديك وسبيتاني خلي لي أتعال ديال زنخلاشن خوش بي حيالين خلي الزدريشتاني أصحابي زدريشتا تنشير زدريشتا قيئن يؤز ده سيرشناليتي تسارس قيئن يؤز تن حقيقة مثل ديكومات سيقح جلتون مجح قدو إيش تنهوس مع قياقينا تن زدريش قياقي تن دولي يالي إيمان شو عبوج بزر بناها إبوخ حلق دين بوخ شدوي هو أبو جهل أعين هو إباح هو بوصل بوبو مجمش ياخي شارع تكفير شديش بول شارع حط عن حديث فيش وات هو بوصل وات با ويبالجيني ديكيات حديث أولي حديث سا دقون دق قبوت بوصل شوال سا أصدينا مستغش جو على ولا وران أبو هردو هر حديث هر تطيش ده ترسمني تلني حديث دو دل سلامك بروش تبيش والحديث خليلا دات بوصل ناخ هذا يزوج شايل بريتندر اشتغل البواري مسلم сборник يزن بوغاري واتر والله غنى يتم بولتنا سو شجرة حديث شجرة سجنيات ياش خزيان اللي خدوا تصود أخو تيوتش وسكاسك بقودوا عاديته أس سبوسور استجو تخنا أس بوغاري حديث تعديل خلهم خلقسيس زويش صار حديث شدوك تو بول نيس دوك وينسكي تو نيس باخ تو بول شو مسومات إتيجان مقصة لدوان لدوان يمدون لدوان بوغاري ويتو حلقوا لنا شوين أدخل التناشي جينا شو حلقوا لنسو أحدي شوي وين أتش مول ولي خلطة خلت خيت شنو مش خيتلاش السلام عليكم нет иска жакдеш дүйч сказкш ду бохоку сэр дүйч бохоку бухари ойцу халгулинаш
إبا إيش بوبوس حديث تباش إيشهم دودي قصخوري تيك خاطر ده مجيس أبو بلال دي أحصل له شو مثلا بخاري زبورني كيوك أقول وق علم سبوق إساء علم شيء كوي أتش بخاري مسلم تون زبورني كسكاسك شو أولادنا ميلوخ زبورني قابل أحيا وبشي حديث قرآن بقابل ده شواتو بس حديث قرآن بو كدو بس هون صديشنو قرآن حديث قابل دو هواهنو أس ديو سنغلق حين زبورني قابل يا بخاري أتريد ساتيش أس هيتي باشوك أقابو أشوك تغنى ديو سنغلق شو ديو ريزنغلق عايشة احتيالين خان خيك السمنين يستاوي تويشووي فايغمر بروش تويشوول سمنيت اللي حديث بخاري يازنا مسلم يازنا سندا سلطان يازنا أس قابل صدبو أخس أس قابل صدو أجي سو ديل سعوي شو يلش بقوي شو سين ديل إدلين سين فرش مو اتسنا دستويرناش تيشل دي شبقي علمنا ساعة شيكو يوتشا حدا اندولهم حين انيس سخيتر الحي لوجيك حلق لاتينا أبو بلال حاجة أسحو يقدع له ساعة يستوي اللي هو أسبورنيكس كاسك دوبا أبو بلال أسحو يقدع بو واشتعن ريوان يرشيتقو سوحو العالغوال دنيا نشو يعلم ناس رازني ساعات وشي تحن شورد ورد ديشك أنت ولاها رازني ساعات سنة شو تنديلا أبو جهل تحييوي تشعيول أبو جهل تحييوي أبو جهل سراسا ملو إدال سالم شن دوحال طن بنا جوك شن جرجر تجوك شن تحييوي تغنى شن تحيي أتدال سالم شن لوش دللوش بسور بدين سيساز دوخش شيء هر حديث هر سور حديث بوهوش كان دوحال يالي أرجوميان سون بعالته يا دوحال يالي شو أرجوميان حلا إستحاني وما تأخرت بات إستحاني وما تأخرت بات أعتار وحق خوشنا پیامبر علیه السلام نیتوش تو عایش خلاص حدیث کش حدیث پیامبر قرده قرش کعبید اعبال طلق دوش توش داز زدری عورت اختار بوتو چو تونخ تقاج غير إيش أزبوتش نبو بوسهم نعبوش إيميل دولهم دوش دوق ديت وردو إيشهم أو حزوال ديت سوق جوحتهم محدود شو مش تسا دوش تش بس عنو من أخرت باتشاش دوش ساعتها قرآن شو أتسردال ضبوخ عنو ما ها أبو بلال صباح دير صباح وأحيد حباق إيش عنو من أخرت بات إنا ها إتب أسحوق أبيسي طالد ولا حسوق أسموبو تخن سيالونا صبال دعوسو تاغلا دوشو شو يوقع برابلي رعوة ديق تاغلا أسحوق تدير سونا إدالة مستغي أحيدي تغدعت دال إش بارش بو شوات بارش بو سانا حلوال والوهين استخن سون سنة أحسوق أولش ديك سن خز حلوال هرهرادو هوك سمنيت اللي حديث ستيش يشيوش دوي تخنا هوك حديث ستيش بوسو حديث سمنيني خوتوش وجميلو وجع علم دوي يسمنيت اللي دوي عدوك واخر تسيتشنا اللي حلوجي كيو اعتك خوتوشك اس حاجه لوجي تا فيلسوفي عدتوي سمنيني علم محدث اول تعرف حديث تاعها نوتشني انستيتوتيو محدث صار ينسقل شيء شو تنبخش طلع تولش بخاري مسلمي قرآن عدا شلت أحا بخارية مسلم شزبورني كأزبورني كشنيوق أحا أقر أو شكني جوشي شكني لا تعرف بورني كشوش إيش يطول شبقي محدش شيء داخر دعدله ويداخر دول دلية إنزري مسيخ بعشو على غدونا حيوش إسبكاليني أقحسن Armuda aqui, lá, Ela muda aqui, tá? Acho que é esta, Abu Bilal. Вообще так я что ночи я. Söylemaker, hayen işaki, söylemaker, hayen işaki şun. Allah Kafkaz elle güşün tun schnir. Şu tak ya şu nokçi ya şu prostitut şu söyle. O şu konu or hokardo. أتقميل ياسون ترى إنه جوات شو شاء القميع دوق ريكسل ليش بيدخل شاء نوكي واتشا لدوات تعديش موسى
وقاميل يا أول سونيس شين all نوختي it's موت also ديك تبوزع شابوسا وبوشين عربو موت يخير بوبات وقوقت يا all yeah miss it's also إذا يبتر بالنص شا كرالك سن دارش مدوش عودني شو اللي وطيرة جيم صوبة دي خلي شكل أو شلون قواتي زي عندي تواتت يخشوا ساعد عينيون ذات كده انترست نيشن شق يلا أنا قاسن شق يلا شق يلا يوقع خير شو بعضك دي 네, 올해 언더버기로 돈주에 싶어요. أريحتيش يوم وتشوف راس ليش ناخذ تعملوا ايش حليتوش بدقكم من ده شو سمو دوت يخبشتيش يقصد داس إنك بوشو غاز يقي طلع بلكي قاز ملوات تشتمير Это гладио, чему хал доход хайшини да сладиочина. Как будто эцхен машине время зюгван вен والساندويتش والشيجر. أويشة استعدل شاحة دات بوكس دوتش بالشيجر دي. نيس بات تباغا دو باخ ديد ميس دو باخ وتير بريزنا تدري دوبا просто هدو خاون هقار جرز وكش باش بات انت تعوخني قرتي جاويس تقول شينا تمعشق ويل وشيات ودا هرتي بقولين ده ترتدا سودا باش سون تا ايش شو ده ديت نات شو دوتن باش وگ شونا دغ وتصدت هوندل شين صدات يا ما شون بول نشري بوشك تاو قو هدو تصدين شور ال تاو запугать твин вин в конце اخيرا وين توب دايت تسرتون لدو يغرسون Саню айок когнитивный диссонанс. Цель, короче, универсальный. Совет царь. Масал, ну что? Ломадия, тяг, ломадия, бож. И сам их церковь. Да, аргументы, моя церковь. Просто, да, просто ламадия, братцар, и все. Это, представь, ламадия. Ибраим, ничего не вижу, ничего не слышал. Кварт песок, что там, авиз был. Куата там гумилуца гушолца, пуши ленца, пуши истекят, сола мадуаэль, ладуш, сола дуаэль, ладуш. Мадая шу полностью черепушка. Нормально, куан ما بوتيجا خذ بختنا. Ибраим, خيرة كيش مو عتارة. Ибраим, хозяин. قيتهم قيرش Там قيت شارع. ايش حيا مش بيش هذا ايش الديز اتعرق لما ديغ وتسناقي وتوالنش بوش وتسع فوكس لا دوا سيرجع لا دوا ويجا لا دوا إندي تشيك لا دوا ما سيرجع لا دوا غير حيق ولا إيه ديك هو ورت بو إيه وي وديت فينا ياخد صدر هو ده هو ده просто ولا не сам придумай اترك لما دي ابوك ايه حدود لما دي هاو هاي حيقل دو شوها هو هاي لما دي غي ايه هو كمالو هو عندي لدي هو لدي بس بس مو خلي جيب دوز قلوق بوسك بات إيش حنا قيوش بوي البيت جموش دينا تشيلن قيرن بوي استراخ بريد الله ابو هنا بلا بوشجات ساعة شو يستولي واتسون сон тяхен шон ничего не бояться. И страх даях и ху страх точно диагноз то есть, и точно ху адрес улица Ленина 5, да? البيت استراخ جوجا تاوغر و استراخ ويلشو تاعتسواب даже из-за дати тойтан такфир да царях кюриш укар же такфирить каш просто дуала إذا присутствует балио Вот надо адрес этого страха. يا شباب قدقرتو الله يختيش وس عبدو وس تشاتشو ويتوم ورشوادو شنا يرب الله يلق
دقدوشن تو يلق الله أخي أمل دات شا قلوة تعم نسوي روات شا نسوي نق تعم قلوة قروات يل أمل دويتن يلش دوبار أش شو حنسا قت بيش دو تاق يلش أش تخونسا هون قت دو يلش نو كيجي ناخ قل ما بولي بار تو تساتيشر ما دوي Siri bom boy çen galta bolish ta boli. أزم Tesiçim بول leçe. بدو الله دقر تساتيشر دوي On Ne da asam kazale. Siri bon bella şokar belçult ya gal bol butabar. Nis batış ani ne boli ne puti o ne adin zalimimi. Allah ne pa gayet zalim. Yek köktü ya üst moyeler kastet ki dakika ol. Asam ila iş gal iş bari gal boy bellaş bu iş bay eten bol kente bu ter nanu aşi ter düzel şi ter yijer şvejer ter düzel aş şu pituş ne hayat o Avrupa ayakken o pideraş ha اش لري اش قال حباخور شو شام بايتن تا يستخلي شو بيدراز جروبن شي داني نعطي شو ناتو يوروبا تولو زون ماكش با شو ترل قط تو بوكو ترل قط Tamam تدوش ya. ارشغيد ما بيدي ارشغيد ما بيد غازبرا اون دادا اتنون سورت فكا عقدت يبون يشكل تبعتن باجو опубликовать دوش شنو هو شغيد ما بيد Ще гражданство или заняли боже соли по атия бачу уже чуд две золшанты а угроши что же где даял короче дебил короче его ерз so خيرال رواشو شكوى إن شك شاء دايل الله عباك إن شاء الله عباك شان تعمت بول لا شك سكوا كانوا دو كونتنت او جروشي اش ده يعني وا هو مش يوني دينجي اس بن يعيري عدو زلت بوتر بوي شو كوارتو اشياء يزي هاينز عبوار يوغ يالك تاعتك مغيل شو تريت دواس تاتي ايون ابرز دعاية نون ليستو كات يعني زون صورت دعاية نون بس بقى عاقا دي ترى Слушай, вы حديش سن إيش شوكات شو حديش ما دو 32. ده يلا نيس تريت دواس تاتي ايوكسن تجوا برستا ده تريت دواس Something باشو خليتي يم بوش يكون شون شو очень гладуетал, خليك شو очень По гладуетал. кефирскому бар шохулис, по хиджре, короче, из шохулы. أسون بو خايون Payamars iyalin şayna payamari maşo khilla Пися три шолитун 53, засвататься дичь халлачун. Не уже то iyalin khanul زون ياخشى دولچه نادوتون 53 مراد تا iyaliç maşolatun 56 خلق ابو بكر سيدي تون ايزدي شو شيء وقت يا ابو بكر سيدي ايه ابو بكر بوز عمر بن تو الخطاب وقت نشنو يا اخوتي شو iyalo 57 ليت دوش ايتش دوش من وعي يعني Saburdien to iyalin şayna tün Пися 6 şoduduy نو يالن شيء ابو بكر سيدي اوتشو نكاح دچيني وقيال يدوق سيدي Hajva payamar velçayna to Ayşe timaşodu بريت دوق payamari maşodu leçayna 63 دو باخ tu Ayşe ti han yustayştak اصلا полоному календарю душтун ишо хулил да Saburdien Pisia 6 şoduş yalina tu Ayşe ti berit şoduş ivella payamarit akşi 63 şodu то илечхена окна беричкодо Шиша غلط يقعد разброс. ايتو دكزا تصدوتو عايشة جيم خلي يالو تشخينا تن يالو شخينا بايامر بيسيا تشيست شدو и بايامر لچخينا عايشة بريت شدو بايامر 63 شدو لچخينا مراد شو سام علتش شيخ وولشن حاجه سون مشدو توخل دادو سون اتشست 130 عادي شو 100% بوارس وعدو شو إذا بير вообще до движения, что модер дает, не полозрелый. То есть
Dienu ašdodu. Do šīs jāpētas uz 4. ēčādi. Idejašķāns un tā ozras kā iešdēts. Kolās خلي 100% legalizonu pedofiliju. خلي شو فيديو غدوة تعمل تاع حريون ذات كراس وبسني دونسون شادقي الناس في 53 ديناصور نكاح. Ima bas Ibrahim tak I pejgamber le ičo delč. I jelin ičo delč. Pejgamber vela a I velči cu Aisha ti beričodu. Значит, баршо хилокцун да. Да. Ну, Положено календарю кегулин. Юқай чишолш мадуи велчул та мут белчиш. Чебо эту доказать, то итун бар ишо хилхилар эту отумно доказать. Мадо, если ту иялин шайнатун паямари 53 шоду через 10 лет паямар леш ле илеч шайна хокун берич шоду. Так ичо дадиакич тига бар ишо хилхцун. Тига ишт Элла Мадуис, когда он меня заникахал, мне было 9 бахцу. Когда он умер, вообще 18 было. Да, доктин ишо хилхилар, точно, 100%. Тикток. Халатевой, тажим джихад, цедовой. Да, диком. Чурд жуктит платформе тя кефирски вообще харам бейш бол. Бусол дуня жуктши. Давай, ладу, да, полностью, короче. Халатевой, бисмилlah. Направление ще доктора шмухул научные. Ишта محدث شبو أتير بخش طول شبو صوب شنيخ أسحول سوق ساقشنا عيال إنستوت سيس أسوي إنستوت شا بري ديالوات ديش إسكاجات ديش بلغش بويخا صار دوحال بلغش بيش بخاري هنا باع إسكاجات بخاري قي وش شاي جيلوشك إسكاجات مو بلال شاي يقبي نتسع شاي تاقع دوت كلمة تاني شاي تسخو شو من تسع مديت يوك جرومكي وسكاز ديك دو أشوشين جيتسع شيكي تحخاتر له فاتحة حق دي شتاشن مع Короче, сюли нохче чучтуш, бу ушадо. Нохче мадит бохтун иша дар бош. Сюли абака шу мулшу, короче, бугари искажате бош. Нохче мат буч. Чеш бедажо, сюли юк нохче. Представь, вообще нахуй. Царь вообще ши камел модуетеш. وكان وين سان خزة إسقيته وين سان خزة آخرين مثلا آخرين اللي هالمود وها رئيس كجاتنا بعض أتبع وقر يربوشش بس أشودو يتحضين شرقير وون هون إيش دق نابوش خيته سندل با أتستير شو أسخال دو حتى بيت بارتي يقع خله صار تسوي طا إيش تواوش أخيرا كوشوية تكفير دير دوشون No samo dolce, уже кафир, даган датак, сон dat приятно. Ja, maar dik dus kafir was. Alhamdulillah, bosh ashukso. جين درد ولا هودا شوها ما عنده شيء فاتحة ولا مزدش دوش دلو ما عنده أوردريشين نوخشي ما تاعي تعال دوش نوخشي ما ديش ما واتوا دين دوش دوي هو أردوي هون إلي داتهم فاتحة ديش ديشتهم ما عنده فايون الأخ أعرفش طلعت عارو أبو بلال عجان أبو بلال فحتى جوب لو يأشم حتى جوب ونوش نوخشي ما تاعي دوش ودو دويون Sonochci mod pripadavat bešvat, somochci mod tsahi chitsaha dik do asain tsaha tsaha erdo ahan kha ayatsaha ali joplo شو الحرب ما تسرق بقى اسفل ابو substagwat علامه صدو علامه دوت شو الحرب ما تسرق علامه ده ساندويتش ده كودو تسرقون ابو غاري بتسمنيني مو خاطر بخاري بتسمنيني مو خط أحدينا حور بخي وزلامز أح كاكمين ومسيم نات ستراز
ديش دولو فاتحة هو بوق دخوش سغيج فما شدوا Is علامة Bukhari is juk edakkan doet, Lammers. При чем тут это? Уровень он говорит, что أنا уровень говорит, что أنا это приехал, что качбер أنا ما خا إذا خاч. Куха сам. فاتحة перевод хак. Така. Билал. Абу Билал. Ну, Юшевцин перевод, например. وديل قرآن يوق يوشتن Дел Варан Варяцк. هون ياتك. ديشوك خاديش دو خاديش دو إذا. نورمال هنوختي موت سخوش والحصول حرب المطعم والله. ده عصونا منوختي ما تقل خا. ديلا سخاخ. حسيش يغسل ده سعوش غلط تشوقع شو نيس ده بغالي عدويت وجه عدويت دوي بسم بوصل نع بوشو ناش استعداش شعبش بوصل بو تعمو вообще мои чего дерьмо уго هر дерьмо عشان يدو ما عشان دحت ما короче سوري عباك نوش موت بوش دي ذات короче обалда دي شو دينشر ارد شو هنا دينكر شو حد قيت شو уже تitosh دور هر تاقي عديرزش هنا نت كربش قار شيء قمل دويتر دودات вообще دو خليف وحدا حكيت شيء واسا قداعي جوش и проститут что انت что ديك что سيري دايش بوي قوت او بيتن دي او صوت غي دي او اتسرسن شيء تولبول يعسقري دا قولش اير يقشو прямо قال وابوش كيمنا شو شيء اوغر ايش دو شو بيرش دا قولش اير بوقش شو تا يتانا ما تا يستخلاش это طبعا شيشة انت خايت شي ده دقدي شي قرد قوتم خل ده بات ساشين دو زودري بيرش مص عرقو شو بايمر بو قونو سنة شقيد دير بويسم بيشم بو زودري باي اشون ميج نسيلوت باشون ميج نلوجنيش باشون ميج سون عطاش بوق نوخشي باتشو قويرش عشان هر بيدر اشياء تنسر يكشش هرش لاستي يحش قار اتقومت يا خلاتو دو خير وبشي بناتي يشو كان استبو الله هو بوبو هو يبق حلقاته ترمواتنا إذا كان ديش دوشو دوش إشار دوشون ديش دك ديزشون إشار قينا شو دقات تنشوي شريعة وي ديل دزكون الله خزكون إيه عون شريعة خيوتة شين تسوق سيانيوتش هر دوشك بوغ إنتي ما يحشو يوروبيا يولشا بق حلقاته تياش عاش مويشو خدشو إيل نشخل هر شو просто чурас арабо кайкар герзде кайкар нусба хо вообще цаист хряцки это цондер охшу чуга кайкар нусба бад дучда ярем هر كان ديش بقت ناحية وهي تجن شو قادو ويقوم تاع داقة ديش شمو ميرو يبي ولا مجي خد بودم ربده تريزت بوش راس شكر أحسن شعيات يو دايود يقام تيلا كرتين برستيتوت شبه هيس تياتو يو إزدي دوشاش ها وقتي خاين دوقة شو شريعات شو دين شو دوترون تاع ويج شو تطرون تيا ويج تلا ويج توازن ويج تطرون تي شو غوب شتخاين وقصوينز ديل وقلور خواتو دات سقومت يا عم شير بيدراسي زكون دي عربوي دعوة يا دوتشا يا اخيش بيدراش اتس افغانستان يا اتيع الار دال شريعة دقون يلون على شريعة عابا بيدراس وما يرو اتيال خايتوي ويمن عدي سوبوك دي هو كيف يرشيو كارتشي يشتيو شوقشاش نوخشي يبوش سول بيدعجيو سول عايحكم شي دي دقتي يخديش شي دي دقتي يخدو شو غلدو شي جاتستق إيش خيري وشا خزين إيش شيء وش والله الدنيا ساعة لارم بعد الدنيا يا خير بيز لارم وقتك تاني صبر دايش واجي
طب بديش فاهم حدا عنده الخبر راس كاسك دبوخ شو تجا ستساعة إز صوتي على إز وصو إز صوتي على تحاول بروستا صوتي أحشابك صور صوتي كاسك دو ما باخ باس ما باخ شيء علم ده ساعة ساقرومكي علم شناخي خات أسدوش تكشن خات خيتا خات أبو بلا أحقال يوتي هي حاجة شو أقول جودة لك ودو خيش شو كيجيني علم دوستو أش بس نيك عني شو تأثير ده ديل دوش أيدي شنو بوش شو غير كز دوت شو تجا أزو بقيري ونخيرو شتو يدوق لا اوكي كرع تور دولچن قال بقى تريشك ها شو يقلوك شو بلا واقش شو زودري نسيلوت باش ليلري وسبستيتوت شمايوش شو شريعة ديز ده يصير عايز اوجد السنة وعيلا ونتعلمت والارد شريعة عندي دقة بارج شريعة الثانية يا دين خير ده خو دين شور ولا وات سقيت شوية أس دين شور ولا لوتsa باخ أس واي بيتش باش ديل مصدر بو تشو دين السدين دوي السدين لوش بو إشحول سدين حينك تغيتا تخن حو عتش فينا عشو ديل مصدر سان حلق بال سون سنحون فاتحة مع خيخ وش يحديش ديوتوش على وش قيت أكدوشون حو فينا عو سون جينو يو غير مانع عو سوينا عوات سوين عو بوخشون أتون أبيس ديشي أصحابه بالراديو مارشو بوت إبراهيم ديشي أبيسني هون ديش تو إتسون أبيسني تسافر شوي ويش انت قوسلور شعبوغي تسافر شوي خاطر إبراهيم عطاني عطوا لوي إيتاي نعم سون أصلا إتوشي قالوا ده أصلا وشة فوق شو اشتاق توقز عن ترجر يوشو إبراهيم إتوشي قالوا أرسل كيجو ديقن شير حبيتلينس han hallo وشي سنيس مبو بيتوخي شو شو يكاتل يكش قود شو كتك قود ويت مويلا إبراهيم نلو إبراهيم شو خبو خيان إتوقت تقول شو نيس بو هوك شو هاي إنشين إتصدو يزيخو شبيتوشي تصدق إيش دعوة تجا يستغلي توقع دعم بوشي خير لوبويتشون لوبوي دين دو شبو Ser hudo khansa polne dvojno juciga jel. Vai hins dučuk adman polnestu dahez, hor šab polnestu kvart hači ču belin dalojčna her šev süle molne šec. Te rest jel hor bis hoznem beš bisna šuli jel do doga короче движение ю her madar haduičtu da vai ishtha her kharstu el bosh. Hunde achkhana ishta khair lama du serona ču bilš. U ko ha просто lama du إبراهيم خير عيل كريملا بو إيلي ولياني دعيالله يوروبيا سنديل положение 1000 цер идон قطعه مدات просто полезно иди оч буйок холох цакиеч бол окшайл паллан алг бөлийлш берш мүлш бу цакиеч бол харна буй хош бу аягваш агиет цакиеч действительно شيء دقة чуть-чуть شيء دقة تعطين ليلش موي شيء دقة تعطين تعدل بوق ديش إيش تع دين دي نيس ولا إيش بوش ليلش ويس أستون بيخ تبل عن أول نو وقار بيخ تبل تعجيم شيء مزجيش حللتين بايسة تعجر هو قار عنا يوت تعي وقنا قيوتشي يتقشوا على قار يتين ليلين هم شيء تغن هينسرش البسيش توا مسو متي غولرش أتغاسقش حلقة يولهرش ليلرشي إيش هقارن تسقوش دوغ إيتسا بقدك ديش نو هر حلقة يوليلشر هر إيديولوج شير شايرش غاسقش سيازني همش مايرش وين خطش يوي الجنبولا توي قميال دينول والجنبولا تقدي دوي قميال دات فاز ببرويكت يبو خدركوفسكي خدركوفسكي تسوغالات ليلشو جنبولات توي تنجا دقاميال خير دوي في كوتشا تشاكو شدياتا وتشو دغن تشو جهديش короче وشتو زوزلو توق شو عم بو خزناس عندك شهيد ما بيتش باي شهيد ما بيتش
Situacija morona šitsotis hats dubos, nācis. Viens nīs du ienis. Viens otru abusa, iš nīs du Allah, короче, işte dissonans utan huvud bomba. Açıkçası lakin söyle ne diyati. Son sağa короче şun şad yaş kamyaldı şu şad ana şey nokçu tahu çıkdı şey söyle mahkar hayır enyo. Şu قوم صرخ حياة كم هرسولي شمارش ده Allah sana diyorum Halil, nokçuyum şimdi işte bu sözlerinde. Öyle diyorsun. وتقصد وتسندر البوصل دين ديش بشوية هينس أفغانستاني إن شاء الله ما بون استبونشو إسبت صعقن تنسولي بدع جو صعقن كيا تنيرات وش لأن هو تروح بسبلاستنا تعبلتنا أحكي تدوش إن شاء الله حوس دقة شيء أحمودي والله ti advokat šļoš razarīt pa olai nāhati. TikTok. دعوتي يا bre. بسم الله أخي واتركوا لي شيء عيدل problem وهي تيك توكر. عيدل problem TikTokom واتركوا لي ako je vežete koč praznik do Rождества do kodu ješak ako djelus. Da čatjoč. И Новый год, короче, حرم دبر. Sarasoni. Ja halgo alle boching dus kamel do as dus tek ako djela kodu ješak. لا أتصل إيش دوبير في جر حارم دات كربع كنا زدر الناس يلقى حارم دات بيشم بول نح بير حارم دات الأدمى شغليش در حارم دات نو جود حارم نو نيالخ آي تقوبل تديش حاي انتو كيف يشخر تشيشوش تك بوير شايوش يدني عليه لا حارم دات يتيو شا سيالغن ديت نكتان يو هات دوش دات بيلي أكتش يولك يي خلي يولك يات إهنس تا حارم يا وهم مداتي تيجا مثلا من ديلي تا زاويس دي وهم شيات تار إش распространять دين إلديت مدوي Новый год и يولك سون هنس точно دكتا دو نيمي تسوق سون إهنس دكتا ووف سون إدوحر يولك كيحتشينا إشتوم شأوحكين كيحتشين الله تو إباحن هودو تو إدر عند شايو رستيني دايول غشوا يق الله كروتشي يدينستون عند بيتر لاتشيك يولكيو وترستيني شيخ تونس إشتالارم بولش إتوندين دوتو إتهمش يحكين بات إشت عند يدينستون ترستيني شامير بيتر لاتشيك يولكيو إيش تنا حدي عنده إبرازنك يوكي يرزو كراسيتي وين إيش تنا يوننا أنا إيش تا كافيرسكي برازنك دو إبوش دات حارم دو إبوش إيش تيجرزني شيخ دات إباو بوك Ёлка boš, ta šeca rasteni prидумати naši ёлки jeli hvojnih i semejstva hvojnih. Да, ели. Ель, да. Ёлка Иерусалим boš. христианство сосну вставляли. Это еще 2000-3000 лет, 2000 лет назад. Христианские. دول شو короче خدش عديست خدش أيه تيك توك شو دعوة بسم الله. بيتر كافر شوش تا دينج بول بوش بات شو خطيا بتاع دينج والو روشن وإبرا شو أمبل بين بامبل تا ولا وشي وتا جماعة ويشن إيش بات ونخشل تاعي وين ناخل تاعي كوكاز تاعي برتا وش تنو Diadol TikTok. Da ca je